L'amour excuse tout, croit tout, espère tout, supporte tout. Ainsi est mis en évidence avec force le dynamisme propre à la contre-culture de l'amour, capable de faire face à tout ce qui peut le menacer. En premier lieu, l'apôtre Paul dit que l'amour excuse tout. Cela est différent de ne tient pas compte du mal, parce que ce terme a un rapport avec l'usage de la langue. Il peut signifier garder le silence sur le mal qu'il peut y avoir dans une autre personne. Cela implique de limiter le jugement, contenir le penchant à lancer une condamnation dure et implacable. Ne condamnez pas et vous ne serez pas condamnés, Luc 6, 37. Bien que cela aille à l'encontre de notre usage habituel de la langue, la parole de Dieu nous demande « Ne médisez pas les uns des autres ». Jacques 4, 11. Éviter de porter atteinte à l'image de l'autre est une manière de renforcer la sienne propre, de se vider des rancœurs et des envies, sans tenir compte de l'importance du dommage que nous causons. Souvent, on oublie que la diffamation peut être un grand péché, une sérieuse offense à Dieu, lorsqu'elle touche gravement la bonne réputation des autres, leur causant des torts difficiles à réparer. C'est pourquoi la parole de Dieu est si dure contre la langue, en disant que c'est le monde du mal qui souille tout le corps, Jacques 3, 6, comme un fléau sans repos, plein d'un venin mortel, Jacques 3, 8. Si par elle, nous maudissons les hommes, fait à l'image de Dieu, Jacques 3, 9, l'amour a souci d'image des autres, avec une délicatesse qui conduit à préserver même la bonne réputation des ennemis. En défendant la loi divine, on ne doit jamais perdre de vue cette exigence de l'amour.